Venge ta mère de cette fille vulgaire. Venge-moi de ce peuple ingrat. Venge-moi de ce peuple ingrat. Ils n'ont Dieu que pour elle. Jamais plus ils ne regardent vers le ciel. Jamais plus il ne regarde. Miroir, miroir, dis-moi qui est la plus belle. Dis-moi qui est la plus belle. Aïe, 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 qu'est-ce qu'il faut pas faire? Ouais. Ben, ça s'imposait. On va vous raconter l'histoire de Psyché. Un récit dont il reste peu de traces, sauf un texte écrit par Apulée, il y a 2000 ans. Certains disent que ce mythe met en scène un archétype de la féminité, que ce sera même l'histoire d'une puissante initiation féminine. On est toute une équipe à s'être penchée sur ce récit. Ça donne Projet Psyché. Ça commence par une route, un chemin, un sentier, une piste encombrée de broussailles. La piste mène à un mont. Sur le mont, un temple immense. Les colonnades s'effritent. La façade est fissurée. Et il y a du sable dans les escaliers, du sable dans le vestibule, du sable jusque dans la pièce centrale. Là,
Il n'y a que les fleurs qui penchent la tête. Elles n'embaument plus depuis longtemps. Au centre, sur un socle, une statue. Elle est sale. Elle tend la main. On ne sait pas si elle donne ou demande quelque chose. À ses pieds, des fruits séchés, des vases vides et une tête de bouc qui ne nourrit plus les fourmis depuis longtemps. Son nom? Aphrodite. Aphrodite, déesse de la beauté. Demi-tour. Vestibule, escalier, piste, sentier, chemin, route. Cité. Encombrée d'une masse de gens colorés, joyeux. Certains jouent de la musique, d'autres mangent, dansent, rient. Tous font face à un balcon sous lequel ploie une abondance exubérante de fruits, de fleurs, de soirées, de parfums, de miel, d'amphores remplies de vin. Une fois par jour, une jeune femme y apparaît. On ose à peine respirer. On dit que dès qu'elle pose le pied sur le balcon, le vent souffle sur la pierre pour ne pas la brûler. Que le lierre pousse pour tenter de la toucher. Que les fleurs se referment par pudeur. Sa beauté n'est pas humaine. Il paraît que si tu la regardes, tu peux guérir. Il y a une femme qui s'est remise à marcher en la voyant. Le boulanger a même plus besoin de levain pour son pain. Depuis qu'il l'a vue, le chien jappe plus. Il y a des gens de partout, même de pays lointains. Hommes, femmes, enfants. C'est la fête du soir au matin. Pourtant, au grand désespoir du roi, son père, personne ne demande sa main. Ni prince, ni roi, ni sorcier, ni même homme du peuple. Il n'y a que son nom qui se pose sur toutes les lèvres. Psyché, Psyché, Psyché. Une nuit, Psyché est à sa fenêtre. En contrebas, elle voit une lanterne qui se balance sur le sentier sinueux qui mène dans l'antre de celle qui entend la voix des dieux. Celle qu'on a arrachée à sa famille dès ses premiers saignements. Celle qu'on garde dans l'isolement et la privation. Celle qui crache ses poumons à inhaler les gaz toxiques du ventre de la terre. Une femme de caverne, au-dessus des hommes, en dessous des dieux. C'est la pitié. Heureux celui qui visite ma demeure. Le roi, père de Psyché, entre. Il sursaute. La Pythie n'est pas la jeune femme qu'il a déjà consultée pour d'autres affaires. Excuse-moi, Christine. C'est juste pour préciser que les prêtres qui gèrent l'oracle ont changé de modèle de Pythie. Avant, il y avait le modèle jeune et innocente. Là, ils l'ont changé pour le modèle vieille et hideuse. Parce qu'avec l'ancien modèle, il y avait des problèmes d'abus et de viol en dehors des ouvertures de l'oracle. Oui. Ben, tu sais, je suis sûre qu'il y a eu aussi des jeunes filles qui voulaient juste connaître les plaisirs de la chair. Ah ouais, c'est sûr que rester vierge toute sa vie, c'est un contrat. Mais hein. Donc, lui, monarque de ce royaume, s'agenouille devant cette femme sans couronne ni apparat.
Devant elle, il dépose ses offrandes. Ses mains sont tachées du sang d'une bête innocente. Il implore la pitié de lui faire entendre l'oracle. Il veut savoir pourquoi les dieux ont donné tant de beauté à sa fille si personne ne veut la marier. Le peuple a adoré une mortelle. Les dieux exigent réparation. Que la Vierge soit abandonnée sur un roc à la prochaine lune noire. Paraît comme une mariée. Où elle attendra son... Où elle attendra son époux, monstre cruel, ailé, qui, tel le vautour, déchire les cœurs des hommes et des dieux. La ipnemo parto che a me Sirianis et tu stis Polistinaia Sophia stis Riosta perivolia che emisetus corfus tu Trianda fila Kerota. De mariée noire, un voile de mariée noir, des immortels noirs, des fleurs de pavot noirs, tordre noir, coudre noir, broder noir, tressé noir, coudre la douleur, broder des larmes, tordre la sueur, tresser du noir, Dans une grande salle, sur son trône, la reine mère place sa couronne. Dans une grande salle sur son trône, la mère reine replace son mouchoir. J'ai abandonné ma fille aux mains d'un monstre.
La pitié n'entend pas plus les dieux que ma vieille chienne, qu'elle s'étrangle avec sa langue, catin. Un roi ne questionne pas les ordres des dieux. Mes entrailles éclatent. Une bête me griffe de l'intérieur. J'ai sacrifié ma fille pour le peuple. J'aurais voulu serrer ma fille contre mon cœur, jusqu'à l'étouffer moi-même. J'ai fait mon devoir, comme ma mère, ma grand-mère et toutes les femmes de ma lignée. Je jure que plus jamais le roi ne pourra me toucher, ne serait-ce qu'un seul de mes cheveux tombés sur le sol. Ma couronne me serre la tête. J'ai cousu sa robe de noces. À chaque point me suis piquée. Elle porte mon sang. J'ai brodé des immortels avec des perles noires. Je l'ai coiffée, habillée, parfumée de roses et de larmes. J'ai conduit ma fille au bras de son père, le roi, et le cortège s'est mis en branle. J'étais derrière elle dans la procession. J'entends encore les pleureuses à travers les champs funèbres, la fumée noire des flambeaux, l'encens qui me fait tousser. La foule avide qui voulait la voir une dernière fois. Vous êtes content? Regardez ce que vous avez fait. Ma fille est une vraie princesse. Elle n'a pas pleuré. Elle a même salué la foule une dernière fois. Puis là, qu'est-ce qui se passe? Le ciel est gris, tout le monde est parti. Psyché est seule à 3 pieds du précipice, tannée d'attendre, elle s'est assise par terre. Ça doit y faire drôle, hein? D'être assise par terre? Non, d'être toute seule. Ah. Continuons. Longue fut l'attente. Endormie était Psyché. Quand sous sa robe, du vent, emmêlé ses cheveux, dans les airs s'est retrouvé. C'était le vent d'ouest qui la portait. Et il lui a chuchoté « Je suis Zéphyr pour vous servir. N'ayez pas peur, je vous emmène dans votre nouvelle demeure. » Dans l'herbe, les yeux elle a ouverts. La regardait un papillon sur son nez posé. Oh! Envolé le papillon. Chaque brin d'herbe avait sa goutte de rosée, et chaque goutte de rosée reflétait Psyché. Où était-elle? Elle était où? Autour d'elle, des statues de marbre, des tapis de fleurs. Oh! Un lapin. Mais non, c'est un escargot. Continue. De l'eau. Elle entend de l'eau. Une fontaine de cristal chante avec les oiseaux. Sur le bord, elle se penche. Parfaite, elle était dans sa robe de mariée noire. Viens, dit une voix. La main, on lui prend. Personne. En bas d'un escalier doré, on l'invite à monter. Sa robe, elle retrousse. Monte les marches reluisantes. Son entrejambe, elle voit. En haut de l'escalier, en arc de cercle, sans porte dorée, réfléchissant autant de facettes d'elle-même. Psyché, Psyché, Psyché. Psyché. C'est chez toi, Psyché.
Vers elle-même, elle avance. S'ouvre, immense, des portes. Avance, s'ouvre, immense, des portes. Avance, s'ouvre, immense, des portes. Immense, une table dressée. Abondance. Mange, bois, c'est pour toi. Tout brille. Elle se voit dans tout. En contre-plongée dans le plancher ciré, décomposée dans le cristal des lustres, juste les trous de nez dans le cuivre des poignets, petite et ronde dans la théière et jusqu'à l'envers dans sa cuillère. Assez! Elle se surprend à crier. Détends-toi. Un bain t'attend. Un bain fumant. Sa robe de mariée noire, elle enlève. Dans l'eau, orteils, chevilles, mollets, genoux et le reste plonge. Des pétales de rose flottent sur l'eau. Enfin, plus de reflets. Viens dans ton lit. Mon mari, un monstre? Dans la chambre trône immense un lit. Froid le marbre sous les pieds. Dans le lit, elle monte. Noir, silence. Une présence. Une respiration. Une odeur. Suave. Le mari de Psyché vient la voir toutes les nuits. Il repart avant le lever du soleil. Son mari, un monstre? Dans la nuit noire, ils explorent leur corps. Psyché découvre l'érotisme. Nous nous enfoncions dans l'obscur univers de la chair, monde de vibrations où chaque caresse est une joie. Il saisit mes hanches avec fermeté et les pressa contre lui. Il avait peur de me faire mal. J'écartai les jambes. Lorsqu'il me pénétra, le plaisir surpassa la douleur. J'avais un peu mal tout au bord, mais dans mon ventre, au fond de moi, j'aimais sentir son sexe me posséder, bouger en moi. Je poussais fort pour mieux le sentir. Anaïs Nin. Coucou. Et son visage disparut entre mes cuisses. C'était comme s'il savait qu'il fallait s'occuper de ce petit feu qui brûlait là. Et il s'est mis à jouer avec sa langue, qu'il enfonçait comme un enfant dans un pot de confiture. Gisèle Pinault. Froissée sur ton ventre plat, ta verge endormie me nargue de sa tête rose. Je l'agace de la pulpe du doigt, trace un pont imaginaire entre ton nombril et la mousse automnale de ton pubis pour lui rappeler sa vigueur. J'aime me distraire avec ton sexe dans la nuit clandestine, le dédramatiser,
qu'il perde de son arrogance, de sa menace, de son terrible pouvoir sur moi. Si tu savais ce que je fais de toi quand tu dors, mon amour. Marie d'eau. Il la pénétra encore et encore. Elle, liquide, se répandait. Son corps léger flottait comme si le plaisir avait aboli la gravité. En apesanteur, elle n'avait plus de corps, ni de cœur, ni de tête. Elle était la lune et les étoiles. Elle était l'herbe mouillée. Elle était le bruit du vent dans le feuillage. Elle n'était plus. Gilda, gonflée. Toi, la première fois, ça s'est-tu passé comme ça? Eh non, ça a fait assez mal. Est-ce que tu le regrettes? Non. Faut bien que ça se passe à un moment donné. Puis toi? Moi, je le regrette. J'aurais aimé ça, oser dire non. Psyché, elle, en tout cas, ça a l'air le fun, hein? Le pot de confiture. Ouais. Mais elle n'a pas le droit de le voir. Le mari de Psyché lui a fait promettre de ne jamais chercher à le voir. Elle accepte. Le temps passe. Elle s'ennuie. Elle pense à sa famille. Il lui semble entendre ses sœurs qui l'appellent. Une nuit, elle presse son mari d'inviter ses sœurs. Elle lui apprend qu'elle attend un enfant. Bientôt, elle ne sera plus seule. D'ici là, elle veut revoir ses sœurs. Sinon, elle se laissera mourir de faim. Son mari hésite, puis accepte. Il enverra Zéphyr, le vent d'ouest, les chercher. Le lendemain, Zéphyr est allé chercher les sœurs qui se lamentaient du haut de la falaise. Elles étaient en larmes. Mais ça n'a pas duré longtemps. Quand elles ont vu le palais de Psyché, il m'a pris par la taille. Moi, par la cheville. J'ai rien vu venir. Moi non plus. On s'est retrouvés dans les airs. Ah oui, la jupe sa taille. Ça dure un petit bout. Je pense que j'ai pas respiré du voyage. C'est en remettant les pieds à terre que j'ai rouvert les yeux. Ma jupe est retombée. C'est là qu'on a vu Psyché. Elle avait pas l'air mal pris. As-tu vu sa robe? Ses cheveux. Ses souliers. Tout était brodé, doré, empierré. On avait l'air de petites pauvres à côté. Puis décoiffé en plus. On était sur le choc. Je m'attendais à une grotte, des fumigènes, des fontaines de sang. Non! Des statues de marbre, des rosiers à n'en plus finir, puis une fontaine de cristal. On était sonnés. J'avais mal aux pieds juste à traverser son salon. Tout brillait. On se voyait dans tout. Fatigant, alors. Même des marches d'escalier. Hey, c'est confrontant de se voir le fond de culotte dans un palais. Me sentais comme un éléphant dans un magasin de porcelaine. Elle nous montrait ci, elle nous montrait ça. Elle claquait des mains, Puis on nous servait du vin. mais il n'y avait personne. Elle claquait des mains encore. Puis ça se mettait à chanter. Personne! On commençait à avoir peur. Coudonc que j'ai dit. Il a l'air de quoi, ton mari? Elle nous dit que c'est un marchand légèrement grisonnant puis qui est parti faire sa tournée. Je sais pas qu'est-ce qu'il vend, mais c'est payant.
J'ai pas eu le temps de finir ma tarte au sucre qu'elle nous a chargé les bras de bibelots puis de bijoux en or. Envoyez en l'air! La jupe sa tête. Puis pouf en haut de la falaise. Hey, on n'est pas folle! Elle nous cache quelque chose. On y est retourné une puis 2 fois. Toujours la même affaire. Une fois, elle nous dit que son mari est grisonnant dans force de l'âge. Une autre fois, un beau grand brun viril. Puis après quoi, un jeune a donné Saint-Berbe aux bouclettes dorées. Non, on n'est pas folle. Moi, je dis qu'elle est avec quelque chose de pas humain. Puis il est peut-être pas plus monstrueux que nos 2 maris, moi je dis. Hey! On est les aînés, puis nous autres, on se ramasse avec des vieux bonhommes. Le mien, il est petit, chauve avec une bedaine, il ronfle, il piaque, il compte ses scènes à longueur de journée, puis il voudrait que j'ai repris ses bas. Le mien, il fait de l'arthrite. Je passe mes nuits à le frictionner. Je suis pas sa femme, je suis son infirmière. Quand elle nous a dit qu'elle était enceinte, On sait pas tu. Hey! Écoute bien, ma petite, qu'on y a dit. Arrête de nous mener en bateau. On le sait que tu nous caches quelque chose. C'est pas avec des mirages de richesse que tu vas nous acheter. La Piti a bien dit que c'était un monstre qui arrachait les cœurs des hommes, qui pouvait même torturer les dieux. Moi, je dis qu'il attend juste que t'accouches pour en finir avec toi. Il est bien capable de manger l'enfant avec. On a déjà vu ça. Tu peux pas te laisser faire, la petite, c'est pas normal. Écoute-nous bien. T'es dans un autre monde. Tu rêves. Reviens chez nous. On va t'en trouver un mari, nous autres. Puis il aura pas peur de se montrer, lui. Bon, il a dit ce qu'il fallait faire. Aiguise un rasoir. Prépare une lampe, un briquet, mets ça de côté. Attends patiemment ton mari dans le lit. Une fois ton devoir conjugal accompli, assure-toi qu'il dort profondément. Dans le plus grand silence, allume la lampe, prends le rasoir et d'un coup sec, tranche bien droit. Hey! On n'est pas folle? Tu le trouves comment, Zéphyr, toi? Oh, parle-moi-en pas. Dès qu'il met ses mains sur ma taille, j'ai 20 ans de moins. Puis toi? Moi, des fois, la nuit, je rêve que je vole avec lui. Puis là, je me réveille sur mon vieux mari. C'est la nuit. Le rideau de la fenêtre se soulève. Le mari de Psyché entre. Il la prend. Il s'endort. Psyché se lève, allume la lampe, prend le rasoir. Sur la lame, un reflet du corps dans le lit. Elle se retourne, trébuche, une pointe pique son talon. Par terre, une flèche, à côté d'un carquois en or lui aussi. Un fluide chaud et pétillant remonte le long de ses jambes, passe par son sexe, son ventre, son cœur, sa gorge, ses lèvres, et ses yeux se fixent sur lui. Dieu qu'il est beau, Dieu de l'amour et du désir, Dieu qu'il est beau. C'est Eros? Des pieds qui n'ont jamais touché terre. Des cils qui n'en finissent plus. Des cuisses palpitantes. Un pendentif émouvant de vulnérabilité. Un front intelligent. Une poitrine comme une plage où il fait bon s'étendre. Un coup puissant pour grimper et se suspendre à une bouche. Une bouche. Psyché se penche pour l'embrasser, mais de la lampe, une goutte d'huile tombe sur l'épaule d'Eros. Il ouvre les yeux, elle échappe le rasoir.
L'acier danse sur le marbre. Silence. L'ombre des deux amants envahit les murs jusqu'au plafond. Dans le dos d'Eros, des ailes apparaissent. Il prend son arc et son carquois et s'envole par la fenêtre. Psyché s'accroche à ses chevilles. Elle vole avec lui. Elle n'a plus de force. Elle tombe dans les bras d'un saule. Le saule se met à lui parler. Innocente Psyché, par ton peuple adulé, par le roi sacrifié, par tes sœurs manipulées, par ton mari aveuglé, laisse-moi te faire entendre la faille qui creuse ton malheur. Ton peuple a commis une grave erreur en adorant une des leurs. Car si jadis on adorait la beauté d'Aphrodite, hélas, aujourd'hui, son temple tombe en ruine et s'effrite. Assoiffée de vengeance, un complot, elle médite. En toute discrétion, son fils Eros l'invite. Écoute l'écho qui résonne encore dans l'univers. C'est le chant d'une divine colère. Venge ta mère de cette fille vulgaire. Venge-moi de ce peuple ingrat. Ils n'ont Dieu que pour elle. Jamais plus ils ne regardent vers le ciel. Miroir, miroir, dis-moi qui est la plus belle, une déesse de la nuit des temps, ou cette maudite mortelle. Eros, Eros, venge mon honneur par ta flèche qui ravit les cœurs. Qu'elle épouse un monstre et sombre dans le malheur. Innocente Psyché, adulée, sacrifiée, manipulée, aveuglée, et maintenant condamnée. Innocente Psyché. L'amour est le monstre qui me dévore. Je n'ai plus rien. Ne me reste que la mort. Psyché se jette dans la rivière, mais la rivière la rejette. Puis là, qu'est-ce qui se passe déjà? Pan arrive, c'est un dieu Le dieu de quoi? de la nature. Puis elle, c'est qui? Elle, c'est Écho, une nymphe. On la voit souvent avec.
Donc, Psyché se jette dans la rivière, mais la rivière la rejette. Elle se retrouve devant Pan. Qu'est-ce que tu fais là, toi? Toi? Oh! La rivière a pas voulu de toi. Toi? Mais pourquoi si je t'ai? T'es... Ah! Pour qui? Qui? Eros? Ah! Bordel, tu pouvais pas mieux tomber? Bé. Ah, tu l'as trahi. Hi. Ouf! T'as tenté de l'assassiner. Aïe aïe. Bon. Se mettre dans un état pareil pour quelqu'un. Moi, ma mère, elle m'a toujours dit de ne pas dépendre d'un homme. Non, c'est pas... T'es bouillonnante de vie. Écoute-moi bien, ma petite fille. 3, 4. Écoute le vent, sens-le sur ta peau. Regarde autour de toi la vie comme c'est beau. C'est beau. Les papillons qui volent dans une farandole. Les abeilles butinent, ça sent les églantines. Hey ho, psyché ho, la vie est bien trop courte pour se jeter devant le métro. Hey hu, psyché hu, rien qu'à te voir tout nu, je me dis qu'il n'y a rien de perdu. Hey ho, psyché ho, mets tes pieds sur la route et ressaisis-toi donc. Hey hi, psyché hi, reprends ta vie en main, cueille-en les fruits. Excusez-la. Psyché marche. Elle sent l'herbe sous ses pieds. Psyché marche. Ah, excuse-moi, Christine, c'est que dans ma tête, Psyché est tout nu, puis ça me gosse, je suis plus capable d'avancer. Ben, on a juste à l'habiller. On va dire que Echo, il a donné une robe. Hein? Quel genre de robe? Je sais pas, c'est pas important dans l'histoire. De toute façon, Psyché, elle n'en veut plus de son rôle de princesse. On pourrait y mettre des pantalons. Elle est dans la nature, là, ça serait plus pratique. Dit la fille en déshabillée. En tout cas, Psyché marche. Pendant ce temps, se baigne dans la mer Aphrodite, déesse de la beauté. Née de l'écume, des profondeurs de l'inconscient. Femme primitive, mère archaïque, instinct de reproduction. Antérieure à la moralité, et elle le sait. Mère d'Eros et de plusieurs mortels. Amante exceptionnelle. Elle a eu un nombre incalculable de liaisons avec des êtres du ciel, de la terre et de la mer. Normale. Femme fatale.
avec sa ceinture de soupirs, de sourires et de doux parler. Son regard ferait fondre une épée d'acier trempée. C'est la mouette, la messagère d'Aphrodite. Aphrodite! Ouh! Aphrodite! Ma déesse de l'amour et de la beauté préférée! Ouh! J'ai des nouvelles! C'est au sujet de ton fils! Il a trébuché sur ses flèches et il s'est piqué. Et qui le regardait quand il s'est piqué le pied? Psyché. La belle Psyché, la belle Psyché. Fou, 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 fou. Il est tombé amoureux fou de cette mortelle. C'est vrai qu'elle est belle. Ah! Pour une mortelle, pour une mortelle, pour une mortelle. Mais c'est pas tout. Mais c'est pas tout petit. Il l'a emmené dans son palais. Vous saviez pas qu'il avait un palais? Un palais secret, un palais secret. Toutes les nuits, il la voyait. Toutes les nuits, il l'aimait. Un enfant, ils ont fait. Mais c'est peut-être pas vrai. C'est ce qu'on m'a dit. Mais ce qui est sûr, c'est qu'elle a voulu l'assassiner. Elle l'a brûlé avec de l'huile. Il a l'épaule toute fondue et il s'est réfugié chez vous, Madame la déesse. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Ô Dieu, ô déesse de ce monde immortel et céleste, entendez le courroux de la fille de la mer et d'Ouranos. Une mortelle a porté atteinte à ma dignité et a attenté à la vie de mon fils Eros. Pour ce fourbe crime, elle doit payer. Où qu'elle est, où qu'elle se terre, je la veux tout entière. À celui qui trouve son repère, un privilège sera offert. J'offrirai 7 baisers de ma bouche divine, dont avec le bout de ma langue taquine. Oh Dieu, oh déesse, soyez mes yeux, soyez mes bras, et ramenez l'amour. Psyché marche. Elle respire librement. Psyché marche. Oh, un papillon. Posé sur son oreille, le papillon murmure:
Aphrodite est en colère. Elle remue ciel et terre. Dieux et déesses sont à ta recherche. Tu ne leur échapperas pas. Va au-devant d'elle. Fais une femme de toi. Aphrodite. C'est vrai que tu es belle. Mais qui es-tu, toi? Sais-tu qui je suis, moi? Oh, bo, ba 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 bo, ba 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 bo, ba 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 ba. Ooh, oh yeah. Ah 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 ah. Mon père, c'est le ciel. Il est le fils de la terre. Cronos a tranché le sexe de mon père, et le sexe de mon père est tombé dans la mer, dans ma mère. Dionée, fille d'océan. De cette écume, je suis née. Déesse de la beauté, on m'a proclamée. Mais pas. Font jaillir les fleurs. Mon haleine fait naître le printemps. Moi, je fais croître le désir dans les cœurs et dans les corps. Ah, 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 oh yeah, ah, ah, ah. Et tu te crois digne d'être l'épouse d'un dieu? Aphrodite bat Psyché, lui donne du pain ranci, de l'eau croupillée. Tu dormiras par terre, comme les chiennes de ton espèce, miroir inculte. Le lendemain, devant Psyché, une montagne de 7 grains mêlés. Trie, sinon la mort. Tu as jusqu'à la fin du jour. Psyché trie. Blé, lentilles, millet, pois, pavot, orge, seigle, blé, lentilles. Une fourmi arrive, puis une autre, et plein d'autres. Elle trie. Le soir venu, devant Aphrodite, 7 tas de grains bien distincts. Aphrodite bat Psyché, lui donne du pain ranci, de l'eau croupillée. Tu dormiras par terre, comme les chiennes de ton espèce, primates à talons vernis. Bactéries primitives sans espoir d'évolution. Anus des anoblis. Le lendemain, rapporte-moi la toison d'or. La toison d'or est la laine de brebis enragée, aux yeux rouges exorbités. Elles chargent à mort quiconque les approche. Elles sont dans un champ de l'autre côté de la rivière. Psyché avance dans l'eau. Tant pis si elle se noie, de toute façon elle mourra. Un roseau se met à lui parler. Patience, patience, il fait trop chaud. Laisse le soleil descendre à l'horizon. Les brebis seront alors douces comme des agneaux. Tu cueilleras la laine agrippée aux ronces.
Devant Aphrodite, une brassée de toison d'or. Aphrodite bat Psyché, lui donne du pain ranci, de l'eau croupillée. Tu dormiras par terre, comme les chiennes de ton espèce. Morveuse, guenon imberbe, prématuré de reine frustrée, fleur sans pistil, pubis sans odeur et sans saveur, Le lendemain, remplis ce flacon d'eau de la source du Styx. La source du Styx jaillit d'une haute montagne aux rochers tranchants. Tout en haut de Dragonveil, il ne ferme jamais les yeux. Toucher une seule goutte d'eau est fatal pour un mortel. Psyché escalade, glisse, remonte, descend, s'accroche. Ses bras tremblent, ses mains sont écorchées. Là-haut, les dragons fulminent. La source crie « Va-t'en! Fuis! Prends garde! » Psyché par pied, échappe le flacon. Un aigle rattrape le flacon, déjoue les dragons, plonge le flacon dans l'eau fatale et le laisse tomber dans les mains de Psyché qui le dépose devant Aphrodite. Aphrodite bat Psyché, lui donne du pain ranci, de l'eau croupillée. Tu dormiras par terre comme les chiennes de ton espèce. Vierge débandante, chatte sans griffes qui ferait ramollir un vicaire. Cyprine sèche, moule passée date, mamelle granuleuse, vieille peau molle, femelle putride, glaire collante, crevette de menstru, vagin sec, vulve pendante, clito frigide, mamelon rentré, bon à rien, larve hystérique, maudite plate sale, connasse, putain, grosse vache, salaud! Le lendemain, Aphrodite dit à Psyché d'aller chez Perséphone, reine des enfers, de lui demander la boîte de beauté et de la ramener. Les enfers, le royaume des morts, là d'où on ne revient pas. Psyché aperçoit une tour. Tant qu'à mourir, qu'elle en finisse une fois pour toutes. Elle monte l'escalier et se jette par la fenêtre. Mais la tour la rattrape et se met à lui parler. Si ton âme est séparée de ton corps, oui, tu resteras aux enfers. Le chemin des enfers est long et difficile,
mais je t'aiderai. Remets tes pieds sur terre et marche. Marche vers l'ouest. Longe le fleuve jusqu'à la caverne dont l'entrée est couverte d'un rideau de brume. Courage, entre Psyché. Descends sur le chemin. Tes yeux s'habitueront à la noirceur. N'aie pas peur du silence. Viens, marche. Des spectres viennent vers toi. Sauve-toi! Ils veulent boire ton sang. Cours! Tu arrives maintenant au fleuve noir. Ne touche pas ses eaux. C'est le fleuve de la mort. Une barque vient vers toi. C'est Charon, le passeur. Attends. Mets ta pièce d'or sous ta langue. Charon va descendre de la barque et prendre la pièce dans ta bouche. Ouvre ta bouche, ne crains rien. Maintenant, suis-le, monte dans la barque, laisse-le te conduire. Oui, il y a le vieillard qui se noie. Il va te supplier de l'aider, surtout n'en fais rien. Concentre-toi, Psyché. Tu arrives de l'autre côté du fleuve. Descends. Reprends le chemin vers l'ouest. Tu arrives à la porte des enfers. L'énorme chien à 3 têtes, c'est Cerbère, gardien des enfers. Jette-lui ton gâteau d'orge, il va s'endormir. Vite, ouvre la porte et referme-la derrière toi. Bien. Vers l'ouest. Tu arrives bientôt à la passerelle qui traverse le Tartare. Tu entends déjà les cris des suppliciés, les grands criminels qui expient leurs fautes. Ne crains rien. Traverse. Accroche-toi. Concentre-toi. De nouveau, le silence. Bientôt, tu passeras devant les 3 tisserandes. Sur ton passage, comme toujours, elles échapperont leur navette. Elles te demanderont de la ramasser. Surtout, ne le fais pas. Bien. N'écoute pas leurs insultes. Continue. Tu y es presque. Je sais que tu es fatigué. Courage. Tu aperçois maintenant les tours. C'est le palais de Perséphone, la reine des enfers. Entre. Avance. Ne te laisse pas impressionner. Tu arrives dans la salle du trône. Oui. C'est elle,
Perséphone. Elle va t'offrir un siège. Assieds-toi par terre. Elle va t'offrir à manger. Ne prends que le pain noir. Bien. Tu peux la regarder maintenant. Demande-lui la boîte de beauté de la part d'Aphrodite. Ne l'ouvre surtout pas. Remercie-la et sors. Sors du palais. Tu as ton gâteau d'orge et ta pièce d'or? Bien. Maintenant, cours. Les tisserandes, le tartare, Cerbère, Charon, les spectres, la sortie. Psyché, tu as réussi. Tu peux te reposer maintenant. N'ouvre pas la boîte. Psyché. Ne l'ouvre pas, Psyché. Psyché. Qu'est-ce que tu as fait? C'est fini. Tu penses? Finalement, qu'est-ce qu'il y avait dans la boîte de beauté? Et qu'est-ce qui est arrivé à Psyché? Elle a bu l'ambroisie et elle est devenue immortelle. Une déesse? Non, une héroïne. Et finalement, est-ce qu'elle a retrouvé son Eros? Mais, hein? Mais elle a tout fait ça enceinte, là. Ouais. Puis elle a eu une belle petite fille. Elle a eu une belle fille. Elle a eu une fille. Comment qu'elle l'a appelée? Volupté. Volupté.